思千年，已堪忍，风也过，也走，有过泪，有过错，还记得坚决什么？真爱过，才会懂，会寂寞，会回首，总有梦，总有。能让你不绝望，看一看花花世界，原来像梦一场。有人哭，有人笑，有人输，有人老，到结局还不是一样。有没有一种爱，能让你不受伤？这些年堆积多少对你的痴心话，什么酒醒不了，什么痛忘不掉，向前走就不可能回头望。朋友别哭，我依然是你心灵的归宿。朋友别哭，要相信自己的路。红尘中有太多盲人痴心的
的追逐你的苦，我也有感触。The river Tujiang, right? To River. This is the To River. Yeah, Tujiang. So why Tujiang? Yeah, yeah. Tujiang means To River. Yeah. Jadi mata pencariannya di sini dari pariwisata aja semua. Yang saya bilang, Mario Teguh Golden Ways pernah syuting di perahu ini juga. Mereka keliling sambil syuting untuk acara motivasinya. Pelan-pelan, capek nggak? Wah, nggak capek. Wah, hebat banget. Hebat. Dari bawah, 999 anak tangga. Wah. Ya, lihat sini. Wah, hebat ya. Sudah finish? Oh, kuat banget. Kuat banget ya. Pak, 999 Pak ya? Kuat banget ya? Nggak capek? Iya, nggak capek ya? Oke Pak, ayo, udah. Ayo. Yuk, naik. Ya, wait. Oke, udah dari bawah. 999 anak tangga. Capek banget.
Cheers. Kamu ikut? Cheers. Bye-bye.